Khrihfabu member kan i lak tikah hin tipil peknak in i luhter le member tling ah chiah. Asinain nihin caan ahcun nau a chuah le cangka in member pakhat kan karh tiah kan timi hna, nau thar thla kan camh i member pakhat kan karh tiah kan timi hna hi a si awk si maw? Cu pakhat si law cun a hrin ṭhan lo timi a fiang komi nan bu ka rak um ve lai tiah ti i thla kan camh i member pakhat kan inn khat Bawipa nih kan chap tiah khap lio lengmang mi he chap lengmang tiah kan ti lengmang mi kha a si awk a si maw Bible ning tein ti kha. Zan khat ah kan chim cang bantuk khan nu le pa Pathian dawtnak a thei hrin ṭan cangmi hna fale cu an thiang ee tiah Cathiang nih a ti bantukin member tling cu sinak cu an ngei lo nain zumtu hna i kan tefa an si caah kan hnu a zul ding ahcun an i tlak ngaingaimi kha a si. Cucaah cun member tling kan karh cu si lo minung mithmuh lu uzi member kha cu kan karh ko. I nikhat khat ah kha hna kha cu Pathian dawtnak an thei lai i an piangthar lai i cun Jesuh member tling thlarau lei member tling an si lai ti zong kan zumh i kan i ruahchan fawn caah khan a si. I amah belte piangthar lo cu piangthar lomi tipil pianthar lo i tipil in te hna hi cu a um awk a si hrimhrim lo i piangthar lo tipil in cu compei te kholh pastor he ti ni lio ma cu cu zeihmanh khi sullam khi a ngei lo i piangthar hlan i tipil kan inmi kha cu Pathian zong nih a rel lo i Bible ca nih tipil in a timi cu Jesuh Khrih a zummi lawnglawng tipil in ding a si caah kan pianthar hlan tipil in le ngakchia tipil pek hi cu sullam ngei lo bak a si. Zumhnak a ngeihmi a ngeih a ngeih lo caah tipil in cu sual thiannak zong si lo, sual kholhnak zong a si lo, tette khannak a si i zumtu kan sinak tette khannak a si caah ngakchia cu tette zong an khang kho lo. Zum lotu nih cun Pathian fa ka si ti zong tette an khang thiam lo i cucaah cun piangthar lo tipil in le ngakchia tipil pek hi cu Bible zong ah hin a um awk a si lo, a um lo. Cun a tuah zong Khrihfabu zong nih kan tuah awk a si lo tiah kei ka hmuh ning a si. Ca cung te nih tin ti ka hmuh ve hnga. A ṭha ko. A hun halmi cu member chungah hin ngakchia kan telh chihmi hna hi telh chih awk si maw ti kha si. Piangthar lo member kha piangthar lo chungkhar an hung luh tikah member pakhat nan i chap ti ringawt ti thla kan camhmi hna khi ti kha mekhun a si caah hun leh ka duhmi cu ngakchia thla kan camhmi hna kha cu a sullam cu Bawipa fanu fapa na kan pek caah kan i lawm tinak caah khin a si awk si. Nu le pa zong nih khan kan ruah awk si. Asinain Khrihfabu chung na chuakmi nausem si caah hika i ai pummi chungkhar cingla chung hin minung pakhat kan karh te cazin kan khumh khi si. Khrihfabu member timi chung tu ahcun Khrihfabu tampi ahcun kha bantuk paoh kha member an rel hna lo. Nan Khrihfabu member zat an sin ti nih khan tipil member bak khin an rel hna. Sinain mitlawm deuh bu le Laitlang i Khrihfabu member rel ning hi a lu ui bak bak vawlei takaung sin koh bantuk khan kan i koh caah khan kan i rel bia khi si ti kha ngakchia kong ah van chim ka duhmi si. Cun Laimi Khrihfabu hi cu kan kal ning a zate hin kanmah Khrihfabu a pau in hin remh ding tam tuk a ngeimi lawngte kan si. A zual deuh le tlawm deuh le tam deuh lawng kan si caah hi Laimi Khrihfabu vialte hi member thar an va luh tikah na piangthar ma piangthar lo ti cu chak cu um rimrim hlah. Vei zu a din cuahmah ko zong ah khin kan cawnpiak ti le ṭha te ko lai tiah minung tlawm tuk lung khin au paoh khi member ah kan luh hna i mi hmai ah kan piangthar saṭang khin chawnhbiak peng a si. Bible ning tu cun lung a hmaan lo, a hmaan bak lomi si. Bible te chungah Khrihfabu chungah Khrihfabu chungah member an lut tiah Bible te chung a hlei in apostle rianṭuannak cauk chung kan zoh siah cun zumtu zumtu a nupi ṭhit thar nih kan tuahmi paohpaoh kha cu i rinh awk ṭha in thil a chiahmi pakhat hmanh um lo i tampi chim loin keimah zong hi tangriat ka rak kai lio ah tipil rak ingmi ka si. Zeicahdah ka rak in tiah cun sual thiannak i ka rak ruah caah khan ka rak ing i tipil ka in ni kai lawmh ning cu ka thiang bak cang ti khan kai rak ruah. Asinain ka pianthar hnu pastor ka ṭuan hnu pi atu tipil ka innak hi kum hra fai lawnglawng si. ka ing ṭhan. Zeicahtiah cun ka rak inmi kha pianthar lo bak i ka inn kha a fian tuk ca khan ka upat hnupi tipil ka in ni ah ordination nan ka pek kha si ti kha chim ka duhmi si. Cun inn ṭhan hrimhrim ding. Inn ṭhan hrimhrim ding amah balte kan inn ṭhan tikah kan khamhnak a tling lo i kan inn ti khi si loin a hlan ka inmi kha tipil in a si lo caan ka ngeih ve ko caah tipil ka in awk si. Khrih ah ka thihnak, vui ka sinak le thawhter ka sinak tete ka khaan awk si ti lungput tu he kan inn ṭhan hrimhrim awk bak a si. Na dam lo i tipil kho lo ding na si tu ahcun cu a poi lo nain na dam ko caan na ngeih si cun na inn hrimhrim awk si ti kha chim ka duhmi si. Member cohlannak kong te ah khan vun hal chap te ka duhmi cu tahchunhnak ah pu dang pakhat khat in khika le ka dang pu pakhat khat in tikelo Khrihfabu chungah khan Khrihfabu chungah ai nuam ti lo pakhat khat thil a cang sualmi va um ko lai. Cu bantukin kanmah sinah maw kaa dang ah a va kal tikah khan kaa dang a va kalnak Khrihfabu nih khan fawi tuk in kan cohlanmi hna pawl hi an cohlanmi pawl hna khi cohlan awk a si maw a si lo timi te kha. U Thawng na vun ka hoih i ka vun leh ko lai. Mi hi Laitlang, Laitlang tiah hei ti ko ning law kannih cu Laitlang i ummi kan si caah ramdang cu kan va hngal tuk lo i Laitlang i a ummi Khrihfabu vialte zawtnak bak cu si. A sining ahcun Khrihfabu pakhat i ummi member pakhat kha kanmah i a rat tikah khan a cu a cawng kha ṭha tein kan hlat awk kha si. Tahchunhnak ah anih Khrihfabu i an zumhnak, an kalning ka pom kho ti lo a ti si ahcun aw tiah kha cu a ruang a ṭhami kha si hnga. Sinain khika um i zei piatana ngei zong hngalh lo, zei a tuahmi zong si hngalh lo, hi a rak sual tuk ruang i rak dawi rak chuahmi zong kha an rak rat tikah khan kan i lawm ṭhiamṭhiam i nan hngalh bantukin company le company rian an ṭuan hmanh ah hin rianṭuantu transfer an tuah tik hmanh ah khan thokhan sa hal lengmang si. Zei ruang ah dah na rak rat na konglam zei dah si tiah hal lengmang khi si. Khrihfabu member an rat tik hrim ahcun khatiang kan va hal khawh lo hmanh ah amah tal kha interview ṭha tein zia na umnak in um lonak hi zei ruang ah dah si zeidah na duh lo i zong na hika na duhnak a si ti kha a ruang felfai tein hal ahcun thil ai theih ko caah khatal kha cu ti ah ai dawh taktak mi si ti kha chim ka duh mi si. Hei si kho hmanh sehlaw a chuahtaknak pastor pa theihpinak te khan rak ra selaw cucu a ṭha bik si hnga. Member kan i ṭhial tikah hin Laimi kan member ṭhial hi cu pastor he rem lo, mah cun member hawi le he i rem lo, laam